Koku aldım bugün sahibinden. Sanırım bana bir sürpriz yapmış. İşte sürprizim. En sevdiğim salam ve sosis. Bir rahat bıraksa yemeğimi yiyeceğim ama bırakmıyor şu kadın. Bir rahat bırakın bir salın beni yemek yerken. Şuna bak nasıl iştahla yiyorum. Ama gözleri hep benim üzerimde, hep benim üzerimde. Bak hala bakıyor bak. Bir rahat bırakın beni. Karnımı doyurdum. Şimdi iştahla patilerimi temizliyorum. Şimdi ne diyorum? Benden bir tane daha yok. Çok mutlu oldum. Karnım da doydu. Bir tane daha yok. Evet biraz sahibi sinir edeyim. Kedinin Cihan oynadığı gibi oynuyor benimle. Bir tane daha yok. Ver bakalım benim o. Ver şunu dedim sana. Ver alırım işte böyle. Hadi defol.